رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، وبعد. Пайхамаран сират дуьйцуш догӀуш ду вай, Дала мукъ лахь. Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, 6 шо кхаьчна заман чохь Мадинатера уьш цӀа богӀуш болуш, Элчан нана кхелхина аьлла хьахийра вай. ТӀаккха хаттар ду цигахь, цхьаволчо хотту, Маккана, Мадинатна юкъахь 450 километр меттиг ю, 450 километр меттиг ю Маккана, Мадинатна юкъахь. ТӀаккха цу заман чохь Маккара Мадинате вахархьама, аьмкалш тӀехь лелаш хилла дукха хьолахь, ши кӀира герга хан езаш хилла цигахь, оцу Маккара Мадинате дӀаваха. ХӀинца-м 2 сахьтехь, 3 сахьтехь поездо вадийна дӀавуьгу цига, амма цу заман чохь ши кӀира герга, 10 де, 12 де, 14 де, иштта хан езаш хилла аьмкалш тӀехь оцу Маккара Мадинате ваха. ТӀаккха хоттучо хотту ванаха Элчан нана Аминат. ТӀаккха церан хьалхара гӀуллакхаш деш йолу и зуда лешаш хилла оцу заман чохь. Иштта хьалхара царна гӀуллакхаш деш йолу и Умм Айман олуш йолу и гӀарабаш, 6 шо кхаьчна Делан элча, ши зуда 6 шо кхаьчна. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхо адам ду, шина кӀирнах бан безаш некъ бу, тӀаккха гӀум аренаш ю, уьш муха бахана те аьлла хаьттина, масалан, цхьамма иштта хаттар кхолладелла-кх цунна, уьш муха бахана те цига аьлла. ТӀаккха оцу Ӏеламнаха, оцу жайнашкахь хьаьжча, цигахь хьал муха хилла хьуна аьлча, оцу заман чохь Маккара Мадинате лелаш караван олу-кх вай, оьрсийн маттахь караван ю иза, вай къепал олу цунах, ковра олу вай цунах. Иштта Йеменера Макка, Мадинат, Шем дӀалелаш къепалш хилла, Шемара Мадинат, Макка, Йемене дӀалелаш къепалш хилла. Иштта тӀаккха царех хӀора баттахь дӀалелаш къепал хилла, шина-кхаа баттахь цӀа лелаш къепал хилла, эха шарахь цӀа лелаш йоккха къепалш хилла, иштта и къепалш дӀаса лелаш хилла цигахь, и аьмкал ковранаш дӀаса лелаш хилла. ТӀаккха оцу Маккара Мадинате йоьдуш и къепал йолчу хенахь, и хан ларйина, цаьрца дӀа а бахана уьш, цигахь цхьа бутт баьккхина, юха Мадинатара Макка йогӀуш йолу къепалах а кхетта, юханехьа арабовла новкъа а бевлла, иштта цигахь валар тӀе а кхаьчна, иштта нисделла иза. Муха бахана те бохучун хаттар и жоп ду-кх, масалан, и ши зуда, цхьа бер оцу гӀум аренашкахула шина кӀирнах некъ цара муха бина аьлча, дӀаса лелаш и караванаш хилла цу заман чохь, царах а кхетта, дӀа а бахана уьш, юха хьайогӀучаьрца хьабан новкъа бевлла хилла, делахь оцу меттехь Ӏожалла тӀе а кхаьчна, Элчан нана Аминатта оцу Маккина, Мадинатна юкъахь и къепалш совцуш цхьа юрт хилла, Абва олуш. Цигахь гӀу хилла, и шайн аьмкалш хи молуьйтуш соцуш меттиг хилла иза. Оцу меттехь и цамгар чӀагӀъелла Аминат кхелхар боху Элчан нана. ТӀаккха Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, цаьрца хилла йолу и гӀарабаш Умм Айман бохуш йолчу аьмкал тӀе а хаийна, и Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, валош цӀа еара боху иза цигара. И цхьа хаттар ду. ШолгӀа хаттар ду тӀаккха цунна юххехь догӀуш, уьш хӀунда бахана хилла те цига аьлла. Пайхамар 6 шо кхаьчна пайхамар ву, Делан салам хуьлда цунна, цуьнан нана ю, и гӀарабаш, уьш хӀунда бахана хилла те оцу меттиге аьлла, и хаттарна Ӏеламнаха боху, кхо бахьана далийна цара, пайхамар а эцна, Делан салам хуьлда цунна, цуьнан и Аминат нана оцу Мадинате яхар бахьанех. Хьалхалера бахьана, пайхамар деда Ӏабдул-МутӀалиб бохуш деда хилла-кх цуьнан, вай хьахийра иза, Ӏабдул-МутӀалиб деда. И пайхамар деда Ӏабдул-МутӀалиб Мадинатехь вина хилла иза, 8 шо кхаччалц оцу Мадинатехь ваьхна хилла пайхамар деда Ӏабдул-МутӀалиб. И муха хилла хьуна аьлча, оцу пайхамар деде, оцу Ӏабдул-МутӀалиби да ХӀашим вийцара вай, и арахьа гергарлонаш леладарций, совдегарло леладарций, иштта гӀараваьлла стаг хилла и ХӀашим, элчан кхоалгӀа да. Иза новкъахь а волуш, шен совдегарло лело вахана а волуш, иза новкъахь кхелхина хилла элчан кхоалгӀа да ХӀашим. ТӀаккха и элчан кхоалгӀа да новкъахь кхелхина а волуш, оцу Ӏабдул-МутӀалиби нана ша Мадинатера хилла, цигахь и Ӏабдул-МутӀалиб элчан деда шен ненахошций, цигахь дуьнен чу ваьлла хилла иза, шайн ненахошций 8 шо кхаччалц цигахь вехаш хилла иза, пайхамар деда Ӏабдул-МутӀалиб. ТӀаккха цуьнан 8 шо кхаьчна зама кхаьччу хенахь, оцу элчан деде деваша хуьлу иза, МутӀалиб бохуш. Вай и цӀераш дӀаса йийцар цхьа жимма хаийтархьама дуьйцу вай иза цхьадолу хӀума. Оцу элчан деде деваша МутӀалиб цӀе хилла цуьнан. И элчан деде вашас тӀаккха ойла йина-кх, шен велла волу ваша ХӀашими кӀант ненахошкахь ву, 8 шо кхаьчна кӀант ву, ша и ненахошкара, ша хила везачу метте шен дехошка цӀа вала веза ша аьлла, шен вешин кӀант цӀа вала вахана и МуттӀалиб бохуш верг. ТӀаккха и шен вешин кӀант эмкал тӀехьа а хаийна, Макке чу ваьлла боху и МуттӀалиб бохуш верг. Наха Ӏабдул-МуттӀалиб аьлла кхуза тӀехьа волчун, МуттӀалиби лай ву иза аьлла. МуттӀалиби лай, цундела олуш хилла цунах Ӏабдул-МуттӀалиб аьлла, элчан деден цӀе, баккъала цӀе Шайбат хилла цуьнан цӀе, делахь а, и Ӏабдул-МуттӀалиб аьлла цӀарций вевзаш хилла иза. Оцу Макке чу волучу хенахь, и шен девешин тӀехьа охьахиъна и Ӏабдул-МуттӀалиб волуш, наха МуттӀалиби лай ву хӀара аьлла, тӀаккха оцу МуттӀалибс аьлла: «Ва нах, хӀара шен лай вац, хӀара шен велла волу вешин ХӀашими кӀант ву хӀара», аларх, и Ӏабдул-МуттӀалиб аьлла цӀе иштта дӀаяхана хилла цунна. Цундела и элчан деден ненахой Мадинатера болу дела, и гергарло дендеш бахьана хилла, уьш хьалхалера бахьана и хилла. ШозлагӀа долу бахьана, элчан да Ӏабдулла оцу Мадинате хурманаш лахьа вахана а волуш, хурманаш эца, йохка, иштта йохка-эца лелош хилла цара, цигахь и вала а велла, оцу Мадинате дӀавоьллина элира-кх вай иза. Элчан нана Амината и шен кӀант эцна, и шен хӀусамда хуьлу-кх цунна, и тӀаккха Ӏабдулла, оцу элчанна и шен ден каш тӀе а вуьйцуш, тӀе а хӀоттуьйтуш иза, и цига вигар бахьана хилла цунна, шолгӀа бахьана. КхоалгӀа бахьана, оцу Мадинатехь хӀаваъ цӀена долу дела, и хаза мохк болу дела, шовданаш, татолаш, хурманаш, бошмаш йолуш, и хаза мохк болу дела, и пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, 6 шо кхаьчна волу заман чохь иза цига вига лиъна хилла-кх цунна, иштта нисса дийна бутт хан яккхар боху элчано цигахь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цул тӀаьхьа и Делан элча воккха хиллачул тӀаьхьа, ша кхано Мадинате хӀижрат динчул тӀаьхьа, оцу шен ненаций ша 6 шо долчохь баьккхина болу и бутт хан, ша цигахь шовданан, татолаш чохь некадар дагадогӀуш хилла элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Деден ненахоша ша тӀелацар, шена дина долу хьошалла, и даимана и дагахь лаьтташ, и дагалецамаш хилла элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, жима волчу хенахь цигахь и бутт хан яккхар бахьана долуш. Цига бахана цӀа богӀуш, и Делан элчан нана Абва олучу меттехь яла а елла, и дӀайоьллина цигахь. Цул тӀаьхьа пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дийцира-кх вай, Ӏабдул-МуттӀалибс, элчан дедас, шина шарахь кхаьбна иза, дукха чӀогӀа кхаьбна, хьоме хеташ кхаьбна, тӀаккха ша валаре вирзинчу хенахь шен кӀант Абу ТӀалиб олуш волу шен кӀант хьа а кхайкхина, элчан деваша хилла иза, оцу Абу ТӀалибе весет дина цо, варийлахь, хӀара кӀант ларвелахь, хӀара кхиавелахь бохуш, цо весет дина, и цо шена дина долу весет оцу Абу ТӀалибс баккъала чӀогӀа лара а дина-кх тӀаккха. Оцу меттехь элчан, Делан салам хуьлда цунна, 8 шо долчу хенахь, оцун девашас Абу ТӀалибс оцу элчан лаьцна долу куьг кхин дӀа ца хоьцуш, ша оцу эхарте дӀаваххалца, элчан 50 шо кхаччалц, 8 шо тӀера 50 шо элчан кхаччалц дола дина оцу Абу ТӀалибс девашас, баккъала дола дина цунна. ТӀаккха жайнашкахь дуьйцу: «فكان إليه ومعه وكان أرفق به وأكثر حدبا من أبنائه». Шен бералла чӀогӀа хьоме хеташ кхиавира оцу девашас аьлла. Вай цхьа ала дашна олу-кх вай, ду хӀара цхьаъ санна дика стаг вара, иштта изий доцуш, цхьа ала дашна доцуш, баккъала шен доьзалелла дукха хеташ, хьоме хеташ кхиира боху оцу Абу ТӀалибс и пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цул тӀаьхьа Делан элча кхуьуш хилла: «وشب رسول الله صلى الله عليه وسلم محفوظا من الله تعالى», АллахӀ Дала ларвеш, 7 шо, 8 шо, 9 шо, 10 шо, иштта хьалакхуьу зама ю иза, элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Дала ларвеш вара иза, «بعيدا من أقذار الجاهلية وعاداتها». Оцу заман чохь, оцу Макки чохь долу и вон Ӏадаташ, и жехӀил Ӏадаташ, и тӀулгашна Ӏибадат дар, и галдаьлла хӀуманашха ларвеш Дала кхиош вара иза боху. Цунна элчан ца дезар боху, цара тӀулгашна Ӏибадат дар ца дезар элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Я цара оцу шайн делеш, церан цӀераш хилла, церан Лат, Ӏузза бохуш, цхьа ХӀубал бохуш, цхьа цӀераш хилла церан тӀулгийн, делий бу бохуш. Цара оцу тӀулгашций дуйнаш дууш хилла цара, вал-Лат, вал-Ӏузза бохуш. И дуйнаш даар дезаш ца хилла элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цара. Цул совнаха цара и шайн цӀунаш дӀа а хӀиттой, цунна хьалха нусуб олуш цхьа тӀулгаш хилла, оцу тӀулга тӀехь эмкална урс хьокхий, и жижиг дӀасадоькъуш хилла. Иштта оцу тӀулга тӀехь урс хьаькхна дий, и жижиг дуй, цунах бат Ӏуттуш ца хилла элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама. «فكان أفضل قومه مروءة», боху, оцу шен къоман юкъахь уггаре хьуьнаре догмайра кӀант вара боху элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. «وأحسنهم خلقا», уггар хаза гӀиллакх долуш вара Делан элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. «وأشدهم حياء», эхь хетар, уггар чӀогӀа эхь хеташ хилла и цу бесси. وأصدقهم حديثا, къамел уггар бакъ къамел деш, цкъа а пуьчбуч ца хилла Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. وأعظمهم أمانة, уггаре оцу шен къоман юкъахь тешаме кӀант хилла иза. Тешам, аманат йолуш, шега тешаме диллина долу хӀума доха ца деш кӀант хилла иза. وأبعدهم من الفحش والبذاءة. Цхьа оьзда доцу, дастаме, цӀармат хӀуманаш багахула дийцарций я леладарций, оцу хӀуманна чӀогӀа гена хилла Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. حتى ما أسموه في قومه إلا الأمين, цара оцу шен къомалахь Мухьаммадул Амин олуш хилла, цунна тешамениг ву хӀара олий. Иштта массарна а вевзаш хилла иза. وكان واصلا للرحم. Гергарлонаш лелош хилла цо, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Гергарлонаш хуьттуш хилла цо, хадош ца хилла цо цкъа а. حاملا لما يثقل كواهل الناس. Нахана дан хала хилла долу хӀума шена тӀе лоцуш хилла цо, цхьанна хала долу хӀума шена тӀе лоций дӀахьуш хилла цо. مكرما للضيف, хьаша да лерам беш хилла цо. عونا على البر والتقوى, муьлхха дика хӀума дуй, оцу дика хӀуманехь дӀахӀоьттина накъост хуьлуш хилла Элча, Делан салам хуьлда цунна, ша кхуьуш волу зама ю иза, Дала пайхамар вина зама яц иза, жималлехь дуьйна дӀа 15-ра валале хьалха дуьйна дӀа иштта оцу шен къомалахь Мухьаммадул Амин аьлла, тоьлла кӀант, массарна а оцу Макки чохь Мухьаммадул Амин, Мухьаммадс бахара аьлча кхачам болуш, Мухьаммад ваханера, Мухьаммад веанера аьлча кхачам болуш, иштта шайн къомах вовза а вовзуш, веза а везаш кӀант хилла иза. وكان يأكل من نتيجة عمله. ТӀаккха цуьнан гӀиллакхех ша куьйга къахьегна дина долу хӀуманах яар иза хилла цунна. Жима волчу дуьйна дӀа уьстагӀий дажош иштта къахьоьгуш хилла цо, цунах дукха ша жима волчу дуьйна дӀа ша куьйга къахьегна долу хӀума цӀе даар, хьанал даар, иштта и марзделла хилла Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ويقنع بالقوت, цхьа сутаралла ца хилла цуьнгахь. Шена Дала деллачунах кхачам беш, сутаралла йоцуш хилла Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама. ТӀаккха, ولما بلغ 24 سنة, 15 шо долчу хенахь, Элчан 15 шо зама йолчу хенахь, оцу Маккахь Къурайш, Къайс олу цхьана шина тайпана юкъахь тӀом иккхина хилла царна юкъахь, и тӀом баьллачу хенахь, Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен девежаршций цигахь оцу тӀам тӀехь дакъа лаьцна хилла цо, тӀаккха и тӀаман къахьалла гина хилла цунна, майралла, кхидерг и хӀумаш, доьналла, ша дерриге долуш хьалакхуьуш хилла Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама. Веза-сийлахь лекхина волчу Дала и Элча везар лойла вайн, и вовзар лойла вайн. ТӀаккха 25 шо кхочу заман чохь зуда ялар и Дала мукъалахь юха дуьйцур ду-кх вай, иншааллахӀ.